and gentlemen, meil on sulgedest droon, on ju, Florida Hein. Sa oled selle teinud, kuidas on, kui sa sinna istud, sa tunned ennast maailma valitsejana? Seda tunnet ma ei olegi tundnud, aga ma tunnen ennast nagu mingis puuõõnes, sest selle kanga nimi oligi Be My Owl Tonight või midagi sellist. Owl, nagu öökull, jah. Nii et see sule seos on täitsa tabav, et siin on pärlkana ka võib-olla nähtud, aga tegelikult loomulikult on see täitsa vegan asi, nii et ükski öökull ei ole pidanud midagi annetamas selle asja jaoks. Ma vaatan ja imestan, kuidas saavad suled olla vegan, valgusta veid? No ühtegi looma ei ole selle nimel nagu ära kasutatud. Aga need ei olegi suled ühesõnaga, ma tahan öelda, et tegemist on sünteetikaga. Aga samas on olemas seal taga veel terve virn Nevateksi kangeid, millest muidu me seda tooli tavaliselt teeme ja seal on ka täitsa naturaalsed täisvillased olemas, nii et see on tema põhikostüüm. Lihtsalt kui ma seda kangast nägin, siis see natuke inspireeris meid, et paneks sellele toolile selle kanga peale ja vaataks, mis juhtub. Ja natuke järgi ka, nii et siin on seda jätkusuutlikku taaskasutust ka näha, nii et see väike kaisupadi seal, see muna seal puuõõnes, see on siis tehtud jääkidest. No aga valgusta meid, mis probleemi see droon sulgedest, mis ta nimi on? Tema nimi on Sala. Sala droon sulgedest. See on siis mingi inimene, kellel on Napoleoni kompleks, et ta ei taha tunnistada, et ta tahaks maailma valitseda, ta istub seal toolil ja tunneb ennast mingi lõpubossina. Seda võib seal harrastada täitsa vabalt soovi korral, aga nagu minu tooted reeglina ikka, siis ta sünnib konkreetsesse interjööri konkreetsest vajadusest, ehk siis me tegime 6 aastat tagasi kolleegiga ühte bürood ja bürood on sageli väga asjalikud, sellised nurgelised ja tundus, et mingid sellist silmatorkavat sellist kommi on sinna nurka vaja, mis oleks võib-olla skulpturaalsem või oleks mõni taim, aga arvestades, et keegi ei kavatsenud seal kunagi lilli kasta ja alati on büroodesse eraldumise, vaikse telefonivestluse vajadus olemas, nii et siis sai selline praktiline ja tore lahendus nagu käsikäes sünnitatud ja tehtud selline tool. Idee oli hästi lihtne, et võtaks lihtsalt tugitooli ja keeraks talle nagu madratsi ümber ja ülevalt klõks kinni ja lihtne idee, aga tegelikult oli päris keeruline seda konstruktiivselt välja mõelda ning lõpuks välja tuli selline asi, nagu siin taga näha on praegu. Sa just kirjeldasid seda prototüüpi, kuidas sa seda ideed testisid. Tugitool ja madrats on ümber. Oligi nii või? Ma isegi päris madratsiga seda ei testinud, aga ma ütlesin, et teeme midagi lihtsalt niimoodi naksti. Lihtsad asjad maksavad tavaliselt palju. Lihtsad asjad näevad erilised palju see Sala maksab? Ma arvan, et ta peaks midagi 1000 kanti olema, et need hinnad on vist natukene siin tõusnud, projekti hinnad on muidugi teised, aga seal on päris palju käsitööd, et ta ei ole selles mõttes lattu toodetud masstoodang, vaid siis, kui tuleb tellimus, siis tehakse. Ja kusjuures teda on isegi täitsa läinud siin igasugused riigi gümnaasiumid, mis on järjest valminud, raamatukogud, kaubanduskeskused, et bürood ei olegi osutunud need põhiliseks kohaks, kuhu seda on võetud siiamaani. Nii et seda on ostetud. Palju sa müünud oled? Ma ei teagi. Mitu? 34, wow. Ma pakun 30. Aga kas saab ka sellist varianti, et ta ei ole sulgedest, et ta on millestki lakoonilisemast? No jaa, just. Vildist, petist, puidust võib-olla ei oleks õige, aga midagi lihtsamat. No teoreetiliselt sarnasest mingisugusest viltkangast võib-olla saaks, aga see vilt, nagu me teame, väga sageli ei ole naturaalne, vaid kasutatakse ära just seda tööstusjääki või mitte tööstusjääki, vaid prügilausa plastpudeleid. Nii et me tegelikult ikkagi kasutame seal sees porolooni ja katame ta mööbliriidega, mis võib olla täiesti naturaalne omakorda. Ma näen veel ühte tooli, sellel ei ole seda Sala madratsit ümber. Sama tool, aga ilma madratsita või? See sai just praegu selle messi jaoks valmis tehtud, et ma olin mõelnud, et kui teinekord tahta sellist istumisgruppi moodustada, siis ei pane võib-olla sinna 5 kõrget sellist drooni, nagu sa ütled, kõrvuti, vaid mõni neist võiks olla madalam, lihtsam ja siis see on kindel laks, et sobib kokku, sama disain ja lihtsalt see kaitsevarjestus, see akustiline sirm on nagu ära jäetud tal. Drooni juurde tagasi tulles, oled sa mõõtnud, kuidas ta siis teeb? Kas ta võtab sellise täiesti ruumitaju ära, et kui sa seal sees istud, sa tajud ennast eraldatuna või ta pigem jätab sulle lihtsalt korraks telefonikõne jagu eraldatust? Tootja tegelikult korra mõõtis isegi välja, et nagu 3 detsibelli vähenes müra ümberringi. Loomulikult on ühest küljest lahti, ta ei ole nagu need tänapäevased kabiinid, mida kasutatakse büroodes, kus sa täielikult saad ennast eraldada välisest mürast. Aga ta siiski, eriti ma arvan, koolides töötab ta sellise privaatsuse loojana, et kui sa ei taha, et keegi sul jookseb ümberringi, sa tahad sopistuda sinna, andes mõista, et ära praegu tülita,
varem oli siis see, et noh, võib-olla seal scrolliti telefoni põhiliselt, nüüd ma lisasin ka valguse, nüüd saab seal ka raamatut paremini lugeda. Tal on auk üleval, nii et mingi valgus pääseb ülevalt loomulikult ka ligi, aga seda ei pruugi alati olla ruumis, nii et siis saab panna mõnusa sellise atmosfäärilise lugemisvalguse sinna. Kui vihma sajab, siis seda peab toas kasutama. Sul on siin vihmavarju hoidja. Kas inimesed kasutavad tänapäeval vihmavarju või on lähtutud sellest, et ei ole sitta ilma, on sitt riietus? See vihmavarju hoidja, tead sa, mina arvan, et minul jääb see ka alati valesse kohta, et pigem ei kasuta. Vahest on sellega tore vehkida. Aga see sai ühte siis poolavaliku kohta kujundatud, mis oli, ma ise töötan Merkos ja siis Merkol oli müügikontoris rattatöökojaga koos selline kohvik. Ja seal oli siis see koht ukse kõrval, kuhu siis paneks nagu need vihmavarjud, aga ma ei leidnud sellist tugevat tükki, mis ümber ei läheks, ei oleks selline kipakas. Ja siis tuli see ise teha loomulikult jälle. Et jällegi hästi vähe materjali tegelikult kasutatud, et see, mis on siin olemas, see on kõik vajalik, saad seda tõsta. Teras, malm või värvitud plastik? See on siis teras ja värvitud, jah. Ja see põhjaplaat seal praegu on kasutatud köögitasapinna tootmisjääki, mis oli neil kõrval tootmishoonest võetud. Aga tegelikult on veel vahvam võtta näiteks oma foyer plaadijääk, et see on seal 25 sentimeetrit, nii et siis on selline ideaalne värvisobivus ka tagatud. Ja... See on toode või see on praegu ikkagi prototüüp alles? No, tegelikult on ta toode, teda muidugi võib siin natukene liinimaks ajada, mõni mikromeeter mingisugust paksust või laiust vähemaks, aga tagasiside on siiamaani olnud, et miks mitte just täpselt sellisena ta võikski olemas olla, et ta ei ole võib-olla nii kerge, aga samas tema funktsioon nõuabki seda, et ta ei läheks ümber, siia saad 10 vihmavarju sisse panna ja noh, kui sa ühe paned, siis ta võib nagu hakata kalduma, kui ta on liiga kerge toode, nii et tal on seda raskust vaja. Märjad vihmavarjud kaaluvad rohkem kui kuivad ja kui sa paned märja vihmavarju kinni ja paned sa sinna vihmavarju hoidjasse, siis kuidas sa sellest odöörist lahti saad, mis vihmavarjule tekib siukene kaua seisnud põranda lapi hais? Kuule, mul ei olegi sellist asja juhtunud, aga ma vist olen ka alati kuskil trepikojas selle vihmavarju ära kuivatanud, et see on pigem siis mõeldud kuivale vihmavarjule, sellele kliendile, kes sealt uksest väljub ja on hädas, et tahaks minna kvartali teise hoonesse korterit vaatama, aga vihma sajab, seda saab selle võtta logo peal, noh, et ta on nagu natuke ikkagi võib-olla iganenud funktsiooniga, kui sa niimoodi osutad, aga kui sinna elektriküte panna, siis ta kuivatakse vihmavarju ära. Kohad, kus on põrandas elektriküte, on vannitoad ja vannitoas, ma arvan, on see käteräti kuivataja. See praegu küll eksponeerib meile erinevaid tekstiile, aga sina nimetad seda objekti käteräti kuivatajaks? Ta on käteräti hoidiks siis või stange. Seal on käterätid ka lisaks tekstiilidele, et ei jääkski vale muljet, et ja see sai jällegi mul täpselt vajadusest lähtuvalt disainitud ühte näidiskorterisse, kus oli selline ilus, imeline, luksuslik aknaga vannituba ja siis WC-pott oli täpselt akna vastas ja kõrval oli vann ja seina peal ei olnud ühtegi head kohta, kuhu panna nagi ja siis saigi mõeldud välja selline asi, kus on võimalik kuivatada rätikut, et ta ei oleks niimoodi nartsus, nagu sa kartsid vihmavarju puhul. Ja aken on maast laeni vannituba. No muidugi. Mõistlik, jah. Aga põhimõtteliselt on jah, võimalik seda rätikut laiali laotada, samas saad ka oma riided visata sinna, võib-olla riidepuuga isegi mõne asja sättida rippu ja saad konkse lisada ja all on riiul ka, nii et sellist asja ma jällegi ei leidnud. Kõik need netipoed lappasin läbi ja... No aga mis sa teed nüüd siis, tootestad selle? Ja need metalltooted, kuna need on ühest teisest kohast kui see pehme mööbel, sinna näidiskorterisse sai veel tehtud asju, telekaalus, riidekapp, millel on selline öökapp kohe külge integreeritud ja veel mõned asjad. Nii et me otsustasimegi, et kui nad on juba tootmisjoonised on välja töötatud, kõik tehnilised lahendused, et siis tegelikult võikski nad ju müügis olla. Nii et üks veebipood peagi teeb need ümberkorraldused ära ja need asjad jõuavad sinna ka. Design Furno on selle nimi. Mööblit on veebist väga riskantne osta. Ma arvan, et kui sa viid selle salaja IKEA-sse ja paned sinna ja kirjutad sinna mingi koodi juurde, siis inimesed hakkavad seda küsima ja lõpuks saad seda sealt kaudu müüma hakata. IKEA asjad on põhiliselt ju kõik flatbackid, ehk siis nad käivad kuidagi kokku, kruvid pärast kodus isenad ja nad tulevad hästi kerged ja õhukesed sul kohale, et see tegelikult on unikaaldisain, ta on selline tugev tükk jälle, ta ei ole kruvitud, vaid ta on imeliselt megakvaliteediga keevitatud kokku, nii et IKEA vaevalt sellest väga huvitatud oleks. Palju see maksab? See ju samamoodi terasest, eks ole? Äkki oli 500. Ta ei ole IKEA kliendile, ta on ikkagi, kes teeb sellise võib-olla kallim kinnisvara ja siis asjad ka ei ole IKEA-st vastavalt sellele, et no kuna ma Merkos töötan, siis seal on ikkagi selline teine ruutmeetri hind, mida võib-olla järelturul liigub, et
tundub. Kuule, aga tead sa, meil on üks toode veel, mida sa võib-olla ei märganud, mida me Kard Subiga ja tema vennaga tegime siin 13 aastat tagasi või 14 aastat tagasi, 11 aastat tagasi. See idee algas vist 2012 Ajujahi all me käisime ja see on moodulmööblisüsteem, kus me oleme ise kõik patentinud omal ajal ära liitmikssüsteemid, mida valati meie vormidesse plastikust, Hiiumaal ja alumiiniumist tõmmatud profiilid ja et tohutu mäng oli, aga lihtsalt siis sai energia otsa, nii et praegu see on natuke nagu sahtlis ja ootab ka sellist tootmis- ja võib-olla ka turunduspartnerit, et turundada pole muidugi mõtet, kui seda tootmist taga ei ole ja hinda, aga ma lihtsalt mainin ta ära, et ta ei ole surnud, ta nimi on Les. Ajujahi küsimus on ainult üks. Investor küsib, mis probleemi see lahendab? See lahendas täpselt seda probleemi, et kui sul elu muutub, sa tahad midagi juurde, nagu kappi suuremaks, riiulit kõrgemaks, laudu teha ümber millekski muuks, et siis seda sa saad teha või lisada riiulitele hoopis sahtleid. Et selline igavene mängimise võimalus, et Kardil on need endal kodus olemas, need meie vanad prototüübid ja ta tõesti tõstab neid ümber ja naudib seda täiega. Less is more, disainiöö 2025. Okay.